Eh bien bonjour les adeptes de l'horoscope chinois. En cette année du singe, tout pourra arriver et tout arrivera. D'ailleurs, si vous y mettez du vôtre, alors foncez et soyez heureux. Singe, célibataire, que vous soyez rock'n'roll ou vals, entrez dans la danse. Vous trouverez toujours une âme à votre goût qui dansera avec vous jusqu'au bout de la nuit et plus si affinité. Le célibat est un enfer où les diablotins vous susurrent à l'oreille que seul vous n'êtes rien. Mais le célibataire a peur du paradis, et pourtant le paradis ne se mérite pas. Il est pour tous, il est pour toi, il est surtout pour moi. Coq, si vous attendez le bonheur assis dans votre canapé, comme ça, vous risquez de l'attendre longtemps. Eh oui, il faut d'abord savoir ce que le bonheur signifie pour nous, pour vous. Après cela, on doit prendre des risques pour le gagner. That's life. Chien, pourquoi êtes-vous si triste? Rien ne le justifie. On dirait que vous vous complaisez dans cet état. Mais pourtant, pour en sortir, vous devez le vouloir. Alors, veuillez-le. Chien chagrin tombe dans une spirale qui l'entraîne si loin qu'il finira par ne plus se souvenir du petit rien qui l'aura fait tomber dans le pire et vers la fin. Dans sa bulle, sa capsule, le bien-être est une apparence que l'on appelle un non-sens. Cochon, vous ne vous sentez pas assez mûr pour prendre certaines responsabilités. Vous avez raison. Mais vous ne devez pas, pour autant, vous en débarrasser et vous pourrez y revenir bientôt. La lucidité du cochon est d'une grande honnêteté. Il a de l'ambition, mais il a raison de ne pas la dilapider au casino des opportunités prometteuses, mais ô combien dangereuses. Sage avant l'âge. Un vieux dicton cochon, ça. Au travail, ou à la maison, vous vous donnez des missions avec une assurance qui stupéfie votre entourage. Mais là, c'est trop. Vous n'êtes qu'un humain, rat. Voyons, calmez-vous. Rat, dans ses bons jours, croit pouvoir cumuler des prouesses en voiture, voilà, et hop là, en vitesse, allez, hop, alors, non. Et les bras chargés de besogne, ben vas-y, moi je vois plus rien, et puis boum, je cogne, et puis tac, et puis bonjour la claque, et puis Pierre qui roule n'amasse pas mousse, et puis tiens, vaut mieux que deux tu l'auras, il y en a plein. Buffle. Votre horizon a des couleurs chaudes et rassurantes. Votre optimisme vous fait voir loin, dans la sérénité, mais aussi dans l'humilité. Deux qualités, selon moi, c'est important ce que je pense, garante de bonnes surprises. Bravo. Buffle optimiste, hein, peut atteindre l'impossible en s'ouvrant de nouvelles pistes et en concrétisant ses cibles. S'il regarde l'avenir, c'est pour mieux s'y préparer. Mais son esprit est intelligence, clairvoyance et assurance. Tigre. Vous avez le cœur en fête, mais vous ne partagez cette aubaine qu'avec ceux qui sont comme vous. C'est vrai, c'est plus drôle. Mais ça manque de générosité. Alors intégrez à vos fêtes des gens casseurs d'ambiance, dépressifs. Vous allez voir, vous allez vous marrer. Faites un sourire à ceux qui n'en ont pas. Comme dans une pub. Donnez de la joie, puisque vous en débordez. Tendez-leur la main, car ils en ont besoin. Ils vous le rendront bien. Lièvre, ne vous cachez plus la vérité sur votre couple. C'est un échec. Il a plus la vitalité d'autrefois. C'est l'ennui. Celui qui s'insinue dangereusement, paf, peut briser l'amour comme ça. Ouvrez les yeux. La fièvre de la passion est descendue au fond du fond. Le lièvre souffre pourtant, mais il renie sa maladie en se disant que cela durera l'espace d'un instant, sans y croire. Espérant que l'amour jamais ne les sépare. À voir. Dragon, le travail que vous effectuez sur vous-même est courageux et portera ses fruits. Quand on affronte ses erreurs,
on les évitera toujours. C'est un acte essentiel dans la vie. Serpent, ne faites rien que vous n'ayez à regretter. Réfléchissez à deux fois avant de prendre une décision. Il est encore temps de rebrousser chemin. Quand le serpent oublie la prudence, quand il pense que tout en lui n'est que bon sens sans tenir compte des conséquences, il avance. Mais quand c'est l'orgueil qui en est le cerveau, le serpent risque de tomber de haut. Cheval. Au travail, mettez au grand jour la totalité de vos compétences. Ayez confiance en vous, elles le sont toutes d'intérêt et méritent d'être mises à profit. Dépêchez-vous, nous avons besoin de vous. Ami cheval, les compétences, sans aucune confiance en soi, resteront ignorées car c'est la réussite qui permet de mesurer leur degré. Mettez-les à profit, allez-y, non seulement vous aurez beaucoup, mais vous serez fiers de vous. Chèvre, si vous avez un animal, nourrissez-le. Vous avez un logis, nettoyez-le. Et puis si vous avez une douche, à un moment donné, lavez-vous, quoi. Hein, parce que si c'est pas un peu de dépression que je vois là, en vous regardant, réveillez-vous. Hein. Conseiller, mise en garde ou consoler aujourd'hui, demain, ça sera un autre jour. Alors soyez heureux et à demain.